Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid. Kiɛ mi ji̱ ram pay ben, kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruacdɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th. Rɛy wec kä South Sudan, ci kumɛ South Sudan cɛ dee nikɛ tin la SSPDF cɛ kɛ jak kä duɔ̱ɔ̱p ɛn wä Bor mɛn jiɛn rɛy kä Juba ɛ wä Bor kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn Bor ɛ bi kä Juba kɛ cäŋ kä diɔ̱k kɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk kɛ cäŋ kä rɛw gua̱a̱th mi mɔ ca nɛy ti cop kɛ ŋuan ca kɛ näk kä ca nɛy diɔ̱k ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jiɛndiɛn Bor kɛ wädiɛn kä Juba kɛ thurbil mi jäl kɛ kɛ kä cua kɛ cu ma̱a̱k. Cua kɛ cu dua̱c mac ɛ nɛy ti kui̱c kɛn kɛ kä cukɛ nɛy ti cop ŋuan cu näk kɛnɛ nɛy diɔ̱k moc kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy nɛn tin kɔn ti te rɛy thurbil. Ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec mi cɔal kɛ Mangala Payam rɛy wec kä Central Equatoria State. Kɛ riɛk tin kɔn tin go̱o̱rkɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn insecurity dee duɔ̱pni kiɛ ta̱a̱ ciɛŋ min jiäk ɛ nyuɔ̱th kɛ nɛy ti kɔn ti dee duɔ̱pni ɛn ɣöö dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ di ɛ jɛn kual ɛ go̱o̱r ɛ dee mal dee jɛ rialikä. Kɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ dee kɛ jup in thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p in daan ɛ la̱t kɛ tɔ̱tɔ̱ mi ca kɛ jek kɛ ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ci nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ci kɛ riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɛn ɛ la̱t ɛn täämɛ ca kumɛ ca jɛ la̱th dee duɔ̱p kä Juba, Bor kiɛ duɔ̱p jiɛn Bor min bɛ kä Juba kɛ kui̱ riɛk min ci tuɔɔk rɛy wec kiɛ dee duɔ̱p ɛn wi̱ni. Nɛmɛ jɛ lɛr di yɛn liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ bia tekɛ mal.